En serio. ¡Ay! Dale, que me das miedo. Pero ¿qué tú querías? ¿Venir para arriba de mí? Ya tú quieres mucho. Ya tú estás muy, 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 muy ¿qué? Él está dando un espectáculo. Él tira pataditas y todo. Y aquí está. Ella se llama Alma. Alma y la mamá se está dando una revolcada. Mira para Alma como corre. Uy. Y aquí está Thunder y Paloma. Ya tienen nombres. Y bueno, aquí hay alguien que se está queriendo salir también. Alguien que dice, ¿y por qué a mí no me sacan si yo puedo estar afuera? Se volvió loco todo el mundo. Mira qué alegría cuando lo sacan. Mira qué alegría, como corren. Es una alegría muy grande. Mira, ya va. Ella quiere tirarse a darse su baño, pero no puede. Va a tratar, va a tratar. Es Alma la rubia. Muy grande como su mamá. Y ahora sí lo logró. Hace sus revolcadas. Hola, Alma. Ven acá. ¿No? Alma sí no. Mira que bien le va ahí. Thunder está cansado y decidió comer hierbas así acostado porque él ha trabajado mucho hoy.